Pathian le kabuthiang lim lo siarang chan chin thra Johanna Zia bung somna piram veng tu te khin thu titak mevin kashil acheu tu po beram huanga kongkhara lut lova dang lamalon lu chumi chu englo ruk mang le suam mang ani tu po kongkhara lut ero chu beram veng tu ani kongkhar veng tu in ani chu alo hon sak thina beram ten ao an thina ama beram te chu an minga ako theu wa a hruai chuak thi ata zong a chhuat tir ve le an ma a hruaya beram te chuan ama an zui thina ao an hresia bidang zong an zui lowanga an tlan bu san zok ang midang te o zong an hriat lo awangin ati a chu te khin thu chu I suan an hena soya ni ma sila eng thu nge an hena soi ti an hresi lo Isua beram putra chudi chuan Isuan an hena soi le ti tak mevin kashil acheu ke hi beram kongkhar chukani ka ma local zong te kha ruk mangte suam mangte an ni feka ni ma sila beram te chuan an thu an oi lo ke kongkhar chukani tu po ke ma alu chuan himin a omanga alu tin chuakanga ei tur amu pokang ruk mangchu rutur le tilum tu le ti chetu lo chuan a local lo ke zong nunan nei nan tam takan nei nan local kani ke beram veng tu thra kani beram veng tu thra in beram te tan anun a petrin in hlofa beram veng tu tak ni lova beram te ata ni lo chuan ching he local a huin beram te atlan san thin in ching hnia chuan beram te se a atidar thin in hlofa ani a beram te angai saklo awang in atlan bo thin ani keizong beram veng tu thra kani pa in mihriat le kein pa ka hriat ang hian kata ka hria a kata po in mihria ani in beram te tan chuan kanun kape tin he beram wanga mi lo hi beram dang kanei anni po kalaron hruai tu ani ka o pon hria ang chudi chuan pol khatin an omanga aveng tu pakhat ne emi awang hian pa in mi hmangai nei lak le tura kanun kapek don awang hian tu man milak sak lowang keima thuin kapezok don ani pe thei kani la thei po kani e thu pe khi kapa nen atanga ka mu ani ati a chung thu awang chuan juda te chu anin thena anin king lea a then tam takin ram huaya zola a ani hi inga tinge a thuin ngai thlak an ti a thinin heng thu hi ram huai zol thu sei ani love ram huai in middel mit atiwar them ni an ti a Isua anong in Jerusalem khua in pumpek ku lai ni a chu thlasik lai ani in Isua chu pathian biak ina Solomon a hul hia pa aveya in Judate chu avela an lokala anena ingchen nge tuilai rapin min siam don Christai ni chuan fia takin min shil ro antia Isuan an hena ka hril to cheu kha in oi silo kapa minga thil kati hi eng hian ka chanchin a hriat tirani hi nima sile in oi silo ka beram zinga mi in ni lo awangin ka beram ten ka on hrethin keipoin anni chu ka hria anni chuan min sui thin an hena chatuana nunna ka pe a kumkhua inan boral lovanga tu man ka kut ata mi chu sakhek lovang anni mi petu kapa chu mi zong aro pui ber ani a tu man pa kutata chu an chu sak theilovang keile kapa chu kumkhua pum khat kan ni ti in achanga tin juda te chuan aden na turin lung an char le a tin Isuan an ni chu bia a pa hne na chuak na tho thatam tak kain tir chewa khang na tho te zinga khan na engwang khan nge lungami den don hi atia juda te chuan an na tha chunga lungin kan den don lo che hi pathian isoi chiat chunga le nang mishing ni sia pathiana in siam wang zok hianani ti in an changa Isuan an hena indan le khabua pathian te in ni kati ti ziak ani lovem ni pathian thu thlenna te ma pathian ho an ti chuan pathian le khathu ban thei ani silawa
pa in aruata khovela atira chunga hian pathian fapa kani kati awangin pathian I soichia in ti ani mo kapa na thok kani lo chuan miring su amaro chu thok kani chuan kei miring lo maula na thok te tal hiring ro pa keima om ti le kei pa ka om ti in hriata in rin nan atia changa chu ti chuan ani chu man an tum le ani ma sela an kutata chu chuaka Jordan Luirala Johanan atira mi a baptist na lama khan akalbo le a chuta chuan a om tarenga in mitam takane na an lo kala Johanan chinchiana engma zong atilavani ma sela Johanan emi chungchang thu asoi apiang kha alo dikle si antia in chuta chuan mitam takin ama an ringta a atu thiang lim lalpan kantan malsom ro se amen